Bana ba Nzambi, ne disanka bua kupeta nlelu wa matuku 21 a ngondo eu wa 10 wa ngondo wa mwanda mukulu bua tuetu kutendelela Nzambi mudi tshilele. Tudifila ne mioyo ne misoka yetu kudi Mukalenge patudi bonso badisangisha mu nyuma umue miaba yonso itu tuikalangana. Kunzuluka ne yewe wakameka chikondo echi utuleja mpala wa Mashiya ah, Yesu alwa mpinje Yesu alwa mpinje ah, Yesu alwa mpinje Yesu alwa mpinje ah, Yesu alwa mpinje Yesu alwa mpinje ah, Yesu alwa mpinje alwa mpinje. Eyo bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso ne nuikalangana matengu a mala bonso anayi mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Ne disanka bua kupetangana kabidi lelu kunyima kua bamana kupangilana lumingu lumue bua mibidi yakadi mitekete. Nunku lelu Nzambi wa kutupa bukole tutumele tuasukidila. Nunku butudi nabu mbua kumutumbisha mu muakulu wetu mutuakamana kupunga ne Nzambi Mukalenge wetu. Katuena mamanyisha abu butudi nabu mbua ne miaba inu nuikalangana ntotshiale bua kuleja bua se tudi basue mudimu eu atungunukayi kumpala. Nunku netulombele babedi badi mu nzubu ya mpitadi, netulombele badi bapakisha binsonji, tulombele bana banshi bantu banunu bakaji ba mu lufuila. Tambukushe kabidi diku dia tatu bena Kalambayi ne mamu Musuwamba, mamu Lusamba bua bakushimija mukulu wabu ku Kinshasa, tutambe kubasha munda mua tshianza tshia Nzambi kabidi. Ne tuetu bakuabu kabidi tuakajimija bakulu betu, kadi netuambamu kabidi ne Nzambi ikala nabu, bualu bobu bakuya mu njila udi ba pa buloba bonso baye. A malu atuakadi nawu. Dina dianyi ndi Mwambi Kapumbu Mutamba, mwambi wa mishonyi ya Presbyterien yakadi babikila kale ne APCM, American Presbyterian Congo Mission. Nunku tuakapunga bua tuetu kuikala tutendela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi mu Mukalenge. Kumpala kua tuetu kulomba Nzambi, netuimbe musambu wa bantu bonso udi 160. Musambu udi 160. Musambu udi 160. Bualu bua Yesu Musungidi. Musambu udi 160. Netuimbe musambu au ne disanka. Mashi andi akantokesha tumutumbishe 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 Yesu mashi andi akantokesha tumutumbishe. Andi akamatshila. Ndi nsanka bualu bua Mashiya, Yesu Musungidi andame, tumutumbishe, tumutumbishe, tumutumbishe. Mashi andi akantokesha, tumutumbishe. Nakasungidibwa ku mibi, Yesu udi ushala nani, wakambweja mu bwalu bwandi, tumutumbishe, tumutumbishe, tumutumbishe. Yesu mashi andi akantokesha, tumutumbishe. Nakasungidibwa ku mibi, Yesu udi ushala nani, wakambweja mu bwalu bwandi, tumutumbishe, tumutumbishe, tumutumbishe. Yesu mashi andi akantokesha, tumutumbishe. Lwai tumbishe, tumutumbishe Yesu, oh, lupandu elu. Eyo twakuimba musambu wa bansantu bakale bualu bua Yesu Musungidi. Netulombe Nzambi bua kubala kua diyi dia Nzambi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tudi kumpala kuebe mu tshikondo etshi tshiwa kutupesha bua tuetu kubala diyi dia mu mukanda webe. Diyi dituleje njila utudi ne bua kuenda ne tshitudi mua kuenza, bualu bua diyi didi ne mudimu wa kutuyisha ne kulombola bantu bonso ba Nzambi mu buakane bua bo bikale bajalame tshishiki mu ditunga didi bikalangana, mu miaba yonso idi bikalangana. Tatu, bua bualu ebu nyuma webe atulombole, atuyishe, akangule mitshima ya bakuabo bua bitabu diyi edi ne disanka. Ikala Nzambi wetu patuakulomba nunku tuetu bu bana bebe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu, amen. Bana ba Nzambi, tuetu bamana kulomba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi katataka, mukanda wa Matayo. Netubala anu mvesa umwe tshianana, mvesa umwe wa chapter wenda wa mwanda mutekete, mvesa 12. Netubala mu dina dia Kristo, mukanda wa Matayo chapter 11 mvesa 12. Nuenzele bantu malu onso anudi basue banuenzele, bualu bua mikenji ya Mose ne ya meyi a baprofete bidi nunku. Nuenzele bantu malu onso anudi basue banuenzele, bualu bua mikenji ya Mose ne meyi a baprofete bidi nunku. Edi ndi dia Kristo, amen. Nunku bamana kumvua kubala kwa mukanda wa Nzambi, kumpala kwa kujingulula netwanji kumvua kabidi musambu udi mulingala. Bantu bonso metu tutumva mangala twakamana kuela musambu misangu mikuabu. Badi batuambila moninga mushindu utudi mua kuikala moninga muana muanetu mulunda, nunku tutelejayi ne disanka. Temesha muinda webe bua bakuabu bamone bienzedi biebe bimpe bakulonde. Nkuamba ne enzela bakuabu muudi musue bamone bienzedi biebe bobu ne bakulonde. Eyo, tshisumbu tshia chorale tshia kuenza mudimu muimpe bua kuimba musambu eu. Nunku bana betu katataka netuteleje di dia Nzambi twakubala mu mvese umue wa chapitre mwanda mutekete wa mukanda wa Matayo udi Yesu wamba ne, nuenzele bantu malu onso anudi basue banuenzele, bualu bua mikenji ya Mose ne meyi ya baprofete bidi nunku. Nakuangata diyi dia Nzambi edi, bana betu, nakuelangana meji a malu adi apita kuetu matuku a nangananga. Malu adi apita kuetu pa kumona bantu bakuabu babuejekesha tshitudi tubikila mu tshiluba ne kuikala ne dikuamba ne budikadidi mene tshidi bena Faransa babikila ne demokrasi. Bena Kongo tukadi tubuejekeja amue malu mu kuenza ne mu kuakula kuetu. Nakuamba ne misangu mikuabo patuambile bana betu mu muakulu wa tshiluba badi biabu mua kujunguluila bantu bakuabo badi kabayi bumvu diyi edi nansha. Nunku nakuamba ne ninganga tanu diyi edi ndifuma mu kanungu 23 tshidi babikila mu Mfalansa ne article 29 wa tshidi babikila bua ne droit de l'homme. Droit de l'homme, budikadidi bua muntu anyi bumuntu bua muntu mene. Nunku bionso ebi biakadi bifundibua kudi batu tubikila bena droit de l'homme, bakela mikenji pa malu a budikadidi bua bantu, bantu badi mua kuikala ne diyi kuamba. Nunku kadi tuteleja mushindu udibu bamba mu muakulu wa Mfalansa, nunku nentambe kujungulula mu tshiluba bitulu bitulu bua bantu bateleje. Mu kanungu 23 kadi kamba ne mudi tususa tusatu. Kasusa ka kumudilu kadi kamba ne l'individu a des devoirs envers la communauté dans laquelle seul le libre et plein développement de sa personnalité est possible. Ndingambulula. L'individu a des devoirs envers la communauté dans laquelle seul le libre et plein développement de sa personnalité est possible. Muntu anyi muntu udi ne bukokeshi anyi udi ne mudimu mu musoko wabo mudiye muikala usomba mene mu budikadidi ne mu kudiunda kua bumuntu bubikala bidi bikengedibua. Ke bualu kayi tuakuangata diyi dietu ditudi ne bua kukuata ne mudimu anyi bukokeshi bua muntu yonso bua musoko wabo. Devoir de chaque individu citoyen pour leur communauté. Badi balua kuamba ne dans l'exercice de ses droits, momu ne mu kuenza kua mikenji yende anyi bukokeshi buende, dans la jouissance de ses libertés, mu kusanka kua buikadidi buende, chacun n'est soumis qu'aux limitations établies par la loi. Muntu yonso udi wenza budikadidi buende bilondeshele mikenji idi mikala miela munda mua ditunga diabo. Muntu kena mua kupita kuya kuaka kudi mikenji nansha. Exclusivement en vue d'assurer la reconnaissance et le respect des droits et libertés d'autrui. Mu mushindu udi mua kunemekibua kabidi budikadidi ne sombelu wa bakuabo bantu. Nansha biwikala ne budikadidi, biwikala ne diyi kuamba, kadi padi udienza udi wenza diyi dieba bilondeshele mikenji ya ditunga. Kwena mua kuenza bualu bupitshile mikenji ya ditunga bua ne to tudi ne diyi kuamba tshidi babikila ne tudi mu demokrasi upitshile mikenji idibu bela munda mua ditunga. Nakamba ne mu théologie systématique badi bamba bua ne bikala bantu kabena batumikile mikenji ya ditunga padibu basambuka mikalu, bantu abu budibu nabu mbua kukuatshibua ne kuela mu maloko. Nakusanga mukalenge wa ditunga udi wamba dituku adi wamba ne soki maloko ekotonda ekotonda. Adi atonda bua tshinyi? Muambe ne, bikala maloko nansha masua kuula, neuula bua tshinyi? Bualu bua bantu badi bikala kabayi banemeka mikenji, bamba ne, tudi mu budikadidi. Budikadidi nguambe ne, tusambuka mikalu ya mikenji ya ditunga idi miele. Mukanda wa Nzambi kena wamba nanku. Netumvue pangatuayi mu kasunsu ka mukanda wa Nzambi. Nakusua mukuanji kuamba malu adi mikala bena droit de l'homme batu tuamba ne bakuamba ne budikadidi bua muntu yonso. Mu kisatu badi balua kuamba ne ces droits et libertés ne pourront en aucun cas s'exercer contrairement au but et aux principes des Nations Unies ou bien des nations dans laquelle ou dans lesquelles les citoyens vivent. Ces droits, moom ne budikadidi bua muntu yonso ne diyi kuamba kuende kabiena mua kupita mikalu bilondeshele bulongolodi bua matunga wonso atutu bikila Nations Unies anyi mene mu ditunga didi muntu ausomba. Padibu bamba bua ne tudi ne budikadidi, nkuamba ne budikadidi abu nempita sindi ne dikuamba bualu tudi mudi bakwa bamba ne la démocratie, kuikala ne dikuamba ne budikadidi nkankuamba bua ne usambuka mikenji ya ditunga anyi nkuamba ne uya mu njila utwaji bebe kupenda bantu tshianana. Nunku dibadi bidamu to pankuatabu ne to mona mpidi bakabatwela mu maloko, kakwena budikadidi. Mukanda wa Nzambi kene bua bena Kristo bonso badi mene tudi bena Kristo au Yesu Kristo udi mubenga, udi wamba ne katuena mua kuenza bualu bunanku nansha. Butudi nabu mbua kutumikila mikenji ya ditunga. Nunku patuapingana ndinya mu nakadi mumana kulongoluela diyi edi kapitone kudi bena buloko, kadi mudi bena français bamba ne pangayi kudi bena buloko bu mundi me muikala muambi wa bena buloko, ndi mbayisha mu contexte wabu wa mu lukanu mudibu basombela. Kadi apa ndi ngamba bua bantu badi pambelu, njo dibu diyi dimuadi dimvu mana kulongoluela. Le lien entre le verset 12, mone pakutangila mvese wa 12 ne bikuabu bidi bi ya kumpala et ce qui précède semble être celui-ci. Momune patudi tubala contexte wa mukanda wa Nzambi mu mvese wa 12, contexte nkuamba ne mvese idi kumpala kuende ne mikuabu idi kunyima. Tudi twamba momune bidi bileja: puisque notre Père nous accorde de bonnes choses, imitons-les en faisant preuve de bonté envers les autres. Mbualu bua Nzambi Tatu wetu udi utupesha bintu bimpe, udi utupesha masanka, nunku butudi nabu mbua kumulonda mu bwimpe budi ye mwikala Nzambi mwimpe men. Pour savoir si nous agissons bien envers notre prochain, bua tumona bwana mushindu undi ngenze malu anyi ndi byanyi ngenze bua kusankisha mukuabu. Enzele mukwenu tshidi musu bwana wewe bakwenzele. Amei a Yesu. Yesu udi wamba diyi edi ngwambe ne mukenji wa ngolo, mukenji wakadi muamba kudi rabi tshikondo tshiakala wa bena kalasa kadi babikila Ilale. Ilale mene Yesu wakadi mu kalasa ka Ilale. Ilale awu momune tshidi babikila mu hébreu ne Hilal, momune kalasa ku kakadi ambwa bakadi bomune kipatshila kabu kakadi anu bua kuyisha bantu malu a dinanga. Pano atangila Yesu mu malu ende wonso hadilo bangashi bamuela makonka bua se mukenji munene, mukenji yonso utshingani, udi wamba ne swa ku Nzambi ne moyo webe wonso ne swa ku mukwenu bu mudi mudisu. Padi balombi nde basangana bakwa bamba bwana mwanetu nganyi, udi lukubela lusumunu bambile bwana muntu mukwabo wakadi uya mu njila wa Musamaleya, bakamu banyengi bakamwenzela nunku nunku nunku, muntu wa mwana abu nganyi ne wa kwenza bimpe. Momwe kalasi kabu kakayila bukakadi anu bwana bantu bikale ne dinanga. Nunku mais en exprimant d'une manière positive, Jésus va au-delà de ce qu'il convient de ne pas faire. Pakadi Yesu uleja malu mimpe, kadi udi uleja kabidi malu akadi bantu kabakadi ne bua kuenza, et ouvre un horizon beaucoup plus vaste. Udi uleja mpindieu kabidi njila mutamba bunene bua bantu bamone bantu bumvua. La foi chrétienne ne recommande pas seulement de s'abstenir du mal. Muomu ne ditabuja dia tuetu bena nkristo kadiena amu dituambile bua ne tuepuke ku malu mabi. Udi kabidi utuambile bua ne tuenze malu mimpe. La foi chrétienne nous encourage de faire le bien, bua tuetu tuenze bimpe. Nunku mu ku tshikoso mu diyi edi patuadilonda tshitutu babikila conclusion mene, tudi mua kuamba ne cette parole de Jésus, diyi edi dia Yesu, est la loi et le prophète. Udi wamba ne meyi ya mikenji ne meyi ya baprofete. Udi wamba tshinganyi mu muaba eu? Ndi ngambulula kabidi, Yesu udi wamba: "Nuenzele bantu malu onso anudi basue banuenzele, bualu bua mikenji ya Mose ne ya meyi ya baprofete bidi nunku." Padi wamba diyi adi, cette parole de Jésus est la loi et le prophète, c'est-à-dire qu'elle résume l'enseignement moral de la loi de Moïse et des écrits des prophètes d'Israël. Les croyants qui marchent selon l'Esprit satisfont la justice exigée par l'Ancien Testament. Si tout le monde mettrait cette leçon en pratique, tous les domaines de la vie seraient métamorphosés. Les relations internationales, la politique intérieure, la vie des familles et la vie de l'Église. Ndi ngambulula muaba bimpe, les relations internationales, la politique intérieure, la vie des familles et la vie de l'Église. Nunku niyaye bwana bena tuetu tumvua mu tshiluba bimpe. Nunku mu kukosa kua muaku, Yesu udi uleja bua mikenji ya Mose ne ya baprofete bidi biamba mu tshikoso bua ne muntu yonso butudi nabu mbua kuyilonda. Bena nkristo, les croyants qui marchent selon l'Esprit, badi benda mu nyuma, badi basankisha balonda mikenji ya mu dipungila dikulukulu. Si tout le monde mettait cette leçon en pratique, bikala bantu bonso bakuangata dileso nedi bua kudilonda mu malu a moyo wabo, ne bamona bua ne matunga abo, misoko yabo, bamfumu babo ne bikala ne disanka mu malanda abo a maloba bujima, tutubikila ne international, mu malu a tshididi tshia mu ditunga diabo ne bikala ne ditalala ne disanka, mu masanka ne mu malu a moyo wa diku, tshitubikila la vie famille et la vie de l'Église, nansha moyo wa ekelesia. Nunku kakutuena mua kuikala amu basomba tuamba ne tudi bena Kristo, katuena mua kulonda malu a muso. Kadi wikala wewe muambidi muena Kristo, uyayi kuvote bua tshinyi? Wakati wa kwamba ne tuya kuvote, tuya kuvote bena politique unena mtoka tena malo kolo balo bwa chididi. Kadi bedi mama ya tuvote, umanye bwana udi citoyen, kwamba ne udi muntu mwena ditunga budi nabu mbwa kulonda kibolu kai biakadi bimpe bena Kristo benza mwabu monso bwa bangata nkwasa yonso dikenga dibo bwana bakwadisha mukalenga udi Nzambi musungwile ditunga. Nwenu badi bumva nulonda bwalu ebu nenu amba bwana kabakatwambila Nzambi udi wambile to ni Lazaro bwana to yayi nwambila bapabuloba badine bambi ne baprofeta babumvwile byabo. Kwakadi mwambi wa Nzambi mukwabu mu Amerika kale wambene bwende yeye udi babikile Branham, wakambene bwende yeye wakadini bwa kusanga bwane kongre mwina ikale ni bena Kristo bwalu bwa bobu ni bele mikenji mu ditshina dia Nzambi. Nunku nuenu bantu panudi kanuenu nulonda kabidi tshinu nubikila budikadidi bwenu, nudi nunanga ditunga ne bua bualu mukanda wa Nzambi udi wamba ne bantu bunungu babakwata babela mu maloko, maloko ekotundu. Katuena mua kulua kuikala tuimanyina kuinyima kua diyi dia Nzambi tuambe ne to mukanda wa Nzambi udi wamba nunku bende banukengesha. Tangila patudi tuamba luseke lua Ituri, balwala bashipa bantu bonso tshianana. Udi musomba muaba bua kuyisha diyi dia Nzambi nganyi? Bena Kristo bonso badi mbilu njia. Nunku bualu ebu budi bundi mpingana diyi dietu ditudi ne bua kukuata lelu didi diamba ne mudimu anyi bukokeshi bua muntu yonso mu musoko wabu, devoir de chaque citoyen pour leur communauté. Butudi nabu devoir wetu ngwamna mudimu wetu utudi nawu ngwa twetu kuikala ne budikadidi, kuikala ne diyi kwamba tudi mua kwamba. Tudi mua kutontolola padi bualu bubi buikalaku, kadi mu malu a bipendu tukadi tumona bakuabu penza muntu bualu nunku upende upende ne diku diabu, kadi kunyima awu ne ulukuamba ne Nzambi wanyi udi kusomba mu nzubu muebe kulomba Nzambi udi mukutangile muaba uudi apu wikala umanye wa kupenda muntu kayi ne bualu budi nabu mbua kutua binu wewe kulomba Nzambi. Nzambi nakubenesha bualu bua Nzambi utshidi wa luse lukumbana. Nunku bantu bena tshididi bayaye bikala bamba ne tuya tuamba nunku tupenda mukalenge wa ditunga bualu bua tudi mu bukokeshi, tudi ne budikadidi, bamanye bua ne badi badielela mulawu nkayawu. Numanye ne binuikala nuamba ne mukalenge wa kusungudibua kudi Nzambi, nunku binuikala nudi nupenda nupende ne diku dienu mene nuangata makala a kapia pambidi penu, bualu bua Nzambi natangila bua ne muntu anyi unakusungula bantu kabena bangata ne mushinga muomu ne meme Nzambi udi ubapetula. Ame ya nakadi nawu musu kunuambila bua kunubela kabidi bu bana ba Nzambi miaba yonso nuikalangana bua se mudimu webe mudimu wanyi bu muena ditunga butudi nabu muntu yonso mbua musoko wabo bukokeshi bua musoko wetu mbua kuikala ne budikadidi, kadi budikadidi abu ne diyi kuamba kadiena mua kusambuka mikenji idi miela mu ditunga nansha. Kadi muntu usambuka mikenji budi nabu mbua kuya mu buloko. Nzambi udi wamba nanku. Andi dituakadi nadi nukuatshishe lelu too ne tshiendelele mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tuasakidile bualu bua udi utuisha mu bikondo bidi bimpe bidi kabiyi biakane mene, bua tuetu kuvuluija bantu bebe. Wewe wakafuka muntu bua ikale ne budikadidi, ikale ne budishikamini, ikale ne dikuamba. Kadi wakateka bambulamatadi pa buloba mbua bamone mua kulombola bantu bebe kuela mikenji. Nansha wewe Yesu Kristo tshikondo tshiwakadi wakadi mu mikenji kabidi. Wewe kuakanyanga mikenji ya mbulamatadi, wakayitumikila too ne kuulu kua mutshi mutshiamakane. Nunku bua bualu ebu Tatu wetu ukuatshe bonso, ubayishe mu nyuma bonso badi bikale basambuka mikenji ya ditunga, bapetula mukalenge wa ditunga ne bene diku diandi, kadi ubafuile luse bualu bua wewe ku mutshi mutshiamakane wakamba Tatu bafuile luse bualu kabena bamanye tshidibu benza. Ikala Nzambi wetu ukuashi ditunga dietu. Bena lukuna badi batubuelela ndi buloba buakatupesha bua bankambua betu, nunku tutu kutendekela Tatu wetu tuluanganyine mvita, wewe wikale munkatshi mua masalayi mena adi aluangana ku esete, bua bobo batamba bukole bipata bena lukuna mu tshitupa tshia buloba buetu. Upesha mukalenge wa ditunga dietu bukole ne dikima, amanye bua ne Nzambi udi wamba ne ningikala nebe. Bantu nebakuluishe butuku ne munya, kadi kabena bakuenzela bualu, bualu bua meme nakukusungula wikale mukalenge wa bantu, umulame ne ba mu nzubu muandi. Tutulombele kabidi baminyampala bo wakasungula batutubikila bua ba ministre Nzambi wetu mu bitupa bionso bidi benza mudimu, ubapa lungenyi ne meji bua balombola bantu bebe mu buimpe. Katuyi tupua muoyo basungula bebe batutubikila ba depute ne ba senateur. Nzambi wetu, wewe wakabatuma bua bikale bakuidi ba bantu, kabakubatuma bua bo bapendangane, kwakubatuma bua bo bapetule bantu bakuabu badi bu bambi ba Nzambi mene. Ke bualu kayi badi bababikila di ne bakunemekibua honorable. Nunku Tatu wetu, bapa lungenyi ne meji bua bobo benda mu ditshina diebe, bambila bantu malu malele. Tutulombele bakaji ba mu lufuile ne bana ba nshiyi ne bantu manunu miaba idibo bakua balala ne nzala kabayi ne tshiakudia. Badi mu mpitadi batumike muamba di diebe ubasambe, Tatu wetu. Badi bapuekeshe minsonji wewe ubasambe, bualu wewe udi musambe mulele too ne ku muoyo wa tshiendelele. Itabuja Tatu dibenesha dietu katataka kudi yeye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua nuenu kuimana kumpala kua butumbi buandi ne disanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu. Tshiena ne kwa kunyemena pananku dia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa mabu wanyi Nzambi. Ne mukulami mwimpe palwa malu.